Ka Khynroo Khyllood Shiliang Raij Niamtre Committee, ha ka thong wow pynneh pynsah yei man kyrpang ka jaitbru, wei wow tur u sikai yei tip niam hapyrdi ki khon ka Niamtre, ha uni u snem da kynjoh i lai luti yong ka cha u Momer wa 10 tylli ki snem. Kamtæ ki yahkhmat ka committee, chirup ka dorbar chnong, ha ka sngi pynkat 25 tarik u Naikhynde, da khut pynman ki ka yalang lehkmen lehburom ha yung Walieh, heiwa da sakhi lang da ki khon ka Niamtre napoh ka dong ka chnat, deilang kiwa wan na kiwi ki dong. Ha ka yalang u yoh phuh yoh pheiñ yong kati ka sngi, ka Sahakawan Dkhar da e ko ki kyntien pdiang burom. U Budwanmi Dkhar da siang ki kyntien ngooh Blai ngooh Syiem, kamjooh leh wow pachat ki kyntien e mynsiem ya ki khon khynroo khyllood ka Niamtre ha kam kani ka sngi. Ka Chanlang Pde, Chairperson Khynroo Khyllood Shiliang Raij Niamtre Committee, da pynsñiaw ko ka report kyllum yong ka committee, katwa u Waheh Damehiwat Pde, Waheh Chnong Shiliang Raij, da e u ki kyntien sneiñ kyntien kro hapyrdi ki khon ka Niamtre. U Arwatki Sumer, General Secretary Seiñ Raij kam kongsan, wa u Sñiawbhalang Rngat kam u symbud kongsan, hawa klam, da yaroh ki ya ka Khynroo Khyllood Shiliang Raij Niamtre Committee kawa em i yoo jngai ya i miat i bha ki khon ka Niamtre. Chooh chooh u Arwatki Sumer kam u yahkhmat ka Seiñ Raij Jowai, khia pyrkhat u wow yoo u chem wa katwa nang lai ki sngi ki por, ki khon ka Niamtre nang khian nang swait i man. Heiwa katni em sa du 11% donhi. Wei halyndet ini iyi iyi, mih u dak jingkylli wow ong u pachat hapyrdi ki para khon ka Niamtre, i leh cha kylla ki khon ka Niamtre cha kiwi ki niam. Ha kani ka program lehkmen lehburom, da wan em bynta lang leh wow pynchongchit da ki chaad ki rwai sur tre yong ki khon ka Niamtre na kiwi ki dong, wa kynthup ya ka Lumyongkjam, Panaliar Lumpyrdi Yongpiah, Khynroo Khyllood Committee Seiñ Raij Jowai, Chlem Hikai Tynre Seiñ Raij, wa ka Seiñ Tyllilang Niamtre Ladthadlaboh. Kiwi ki bynta kiwa da pachat ha kani ka sngi toh i sam ya ki prize cha kiwa jop yong ka Yakob Ngoblai, Yakob Khohpoit Datmooniaw, neitæ i pynkup burom leh kyrpang ya ka Chanlang Pde, ka Samum Pde, ka Emhi Pde wa u Lakhon Dkhar, kiwa da yarap yachaan ya ka Khynroo Khyllood Shiliang Raij Niamtre Committee da ka muhor kynthiar wa man u bnai, heiwa ya kani ka bynta da pyndep da u kongsan symbud kongsan ka Langdoh Raij Jowai wa u Waheh Chnong Shiliang Raij. U em ka mynsiem wow pynku ya ka niam ka rukom, ya ka dustur ki riti. Heini por sñiaw makhane ya ka Khynroo Khyllood Shiliang Raij Niamtre Committee, ya ka kti kamon ka kti kadiang ka yong phi wow chim khia neibynta i yutip ya ki khon ka chnong ka yong phi, kawa em kam ka mo ynne ha ka jooh katni. Katwa nang lai ki por, katwa nang tyllun ki snem, 200 snem nachwa, ka Niamtre niam Khasi em ka 100% hapoh ka bri Niamtre Niamskum. Hynrei ha ka juk kawa katni, ha ka century kawa katni, em i sa 11% ni. 89% ki khon yong ka Niamtre niam Khasi hapoh ka bri Niamtre da lai ki chiwi talang ki chiwi. Ki jingkylli mynta ni ko, i leh ki khon ka Niamtre, ki khon ka niam Khasi, convert ki chiwi talang ki jingniam.